18. juuni 2026. Hiiglaslik tulekera valgustab Moskva öist taevast. Linna 13 miljonit elanikku ärkavad üles täielikus paanikas. 4 aastat on nende juht, president Vladimir Putin, veennud neid, et pealinna kaitse on läbitungimatu, et Moskva on täiesti kaitstud ja ükski Ukraina rakett ega droon pole kunagi piisav, et selle kasarmuid läbistada. Nad teavad, et Ukrainas käib sõda, kuid see tundub nende mugavast suurlinnaelust väga kaugel olevat. Neile on korduvalt öeldud, et nende kodu on turvaline. Nad eksisid. Hiiglaslik Ukraina ründedroonide parv läbis just planeedi kõige tugevamalt kaitstud õhuruumi. 10 reaktiivmootoriga droonid väsitasid Vene radareid ja lipsasid otse linna südamesse, süüdates selle energiataristu leekidesse. Moskva peaks olema vaenulike õhusõidukite jaoks justkui must auk. Miks siis Ukraina äkitselt riskis kõigega, et rünnata metsalise kõhtu? Aastaid, alates Venemaa sissetungi algusest Ukrainasse, on riigi pealinn Kiiev kannatanud mõningaid kõige õudsemaid ja rängemaid rünnakuid. Nädalast nädalasse, kuust kuusse on Kiievi elanikud hirmuga jälginud, kuidas nende kodu tabavad Vene droonide parved ja tiibraketid. Kremli ei hoolinud sellest, mida ta tabas. Ta ei keskendunud ainult sõjalistele sihtmärkidele või kriitilisele taristule, vaid tabas koole, ülikoole, kirikuid, haiglaid, elamuid, mälestusmärke ja kõike sinna vahele jäävat. Korduvalt said süütud tsiviilisikud vigastada või hukkusid ning miljonid olid sunnitud põgenema. Ja need, kes jäid maha, veetsid oma päevi hirmus, oodates järgmist vältimatut õhurünnaku sireeni. Venemaa rünnakud on olnud halastamatud ning 15. juunil 2026 sooritas riik ühe oma julmima ja külmaverelisema löögi. Üleöö lendasid raketid ja droonid linna, sihtides taas üht Ukraina tähtsaimat religioosset ja kultuurilist paika. Očeski Lavra kloostri kompleksi. Peaaegu 1000 aasta tagune kaunis paik on olnud teetähiseks kristlastele kogu Ida-Euroopas. Püha paik, mis on kuulus oma kuldsete kuplite ja inspireeriva arhitektuuri poolest, olnud paljude põlvkondade jaoks jumalateenistuse ja rahupaik. Ja ühe ainsa ööga pani Venemaa selle kõik põlema. Selle kerran 2 kamikaze droonid paiskusid kloostri katusele, kahjustades peakuplit ja põhjustades Dormišani katedraalis suuri tulekahjusid. Rünnak vallandas laialdase pahameele. Ukraina peaminister Julia Ševtšenko nimetas seda jõhkraks rünnakuks meie rahva ja pärandi vastu. Veel üks Vene kuritegu inimkonna, ajaloo ja kristluse vastu. Riigi president Volodõmõr Zelenski nimetas seda üheks Venemaa kõige tõsisemaks kuriteoks kristliku kultuuri vastu siiani. Euroopa Komisjoni president Ursula von der Leyen nimetas seda mõttetuks vägivallateoks. Kuid diplomaatilised hukkamõistud ei võida sõdu. Kui Kiievi elanikud vaatasid, kuidas veel üks nende linna kõige pühamatest paikadest põleb, vandus Ukraina kõrgem väejuhatus kättemaksu võtta. President Zelenski ja tema kindralid ei kavatsenud enam ainult kaitses olla. Nad olid seda täpselt sama stsenaariumi minevikus liiga palju kordi näinud. Neil polnud relvi, mis võimaldaksid edukalt vastulööki anda Venemaa pealinnale sama tule ja raevuga. Aga see oli siis ja see on nüüd. Venemaa oli karu ärritanud ja nüüd pidi ta küüniseid tundma. Ukraina ei raisanud aega, planeerides kättemaksu Venemaa külmaverelise rünnaku eest. Očeski Lavra kloostris möllasid endiselt tulekahjud, samal ajal kui Ukraina sõjaväe komandörid ja luuremeeskonnad asusid ette valmistama kogu sõja kõige ambitsioonikamaid rünnakuid. Viimastel aastatel on nad korraldanud arvukalt edukaid lööke, mitte ainult rindejoonel ja okupeeritud aladel, vaid ka üle piiri Venemaa piirkondadesse. Alates õhubaasidest Ida-Siberis kuni naftaterminaalideni Peterburis. Ukraina on kasutanud oma kaugmaadroone ja rakette, et tabada sihtmärke peaaegu kõikjal, kus nad soovisid. See oli hävitanud Vene radarid ja õhutõrjesüsteemid ning loonud selged teed nende sihtmärkideni, saates oma droone üha sügavamale vaenlase tagalasse. Tuues sõja Vene rahva koju, mitte nende kodusid ja haiglaid pommitades, vaid hävitades kriitilise taristu, nagu naftatöötlemistehased ja tootmisrajatised, mis rahastasid Kremli sõjamasinat ja võimaldasid konflikti jätkumist. Ukraina plaan oli kõigile selge. Lüüa Venemaad seal, kus see kõige rohkem haiget teeb. Tekitada mõrasid selle majanduse alustaladesse ja vaadata, kuidas ülejäänu kukub kokku nagu kaardimaja. See oli strateegia, mis töötas, kuid üks sihtmärk oli alati suutnud Ukraina droonispetsialistidel mehitamata süsteemide vägedel käest libiseda. Ja see oli Moskva.
Alates külma sõja päevadest on Venemaa pealinna peetud tõeliseks mustaks auguks vaenulike lennukite jaoks. Kuna see on Venemaa presidendi, valitsuse ning suurema osa riigi eliidi ja oligarhide kodu. See on alati olnud kõige tugevamalt kaitstud paik, kogu 6,6 miljoni ruutmiili suurusel Venemaa territooriumil ning Putini ajal on linna kaitse veelgi tugevnenud. Selle ümber on rajatud kontsentrilised radarite, õhutõrjerakettide patareide ja võimsate elektroonilise sõjapidamise süsteemide ringid. Nii et isegi kui vaenlase oht kuidagi suudaks esimesest kaitseliinist mööda hiilida, peaks see enne linna keskuse sisemusse jõudmist läbimi veel mitu kaitsekilpi. Seetõttu jäi tulemused sageli tagasihoidlikuks iga kord, kui Ukraina julges Moskvat mingil moel rünnata. See ei tähenda, et Kiiev poleks proovinud. Ukraina on üritanud Moskvat rünnata juba aastaid, alates aastast 2023. Kuid paljud neist rünnakutest lõppesid samamoodi. Venemaa kaitse suutis maha võtta enamiku, kui mitte kõik Ukraina ohud ning registreeriti vaid minimaalne kahju. Kohalikud Vene ametnikud tähistasid neid juhtumeid isegi, pidades neid selgeks tõendiks, et pealinn suudab oma mainet õigustada. See oli sama tugev nagu alati ning Ukraina ei saanud selle vastu midagi teha. Toiduahela tipus uskus ka Vladimir Putin seda üles puhutud juttu. Ta teadis, et isegi kui Ukraina suudaks rünnata teisi linnu, jääb Moskva alati erandiks, vallutamatuks sihtmärgiks, läbimatuks kindluseks. Väed pidid talle vastupidist tõestama ning ainus viis seda teha oli laenata üks nipp Vene taktikast. Moskva oli aastaid pommitanud Kiievit tohutute drooniparvedega, toetudes oma õhuvahendite suurele arvule, et linna kaitse üle koormata. Ukraina oli kohe valmis sama tegema. Tundidel enne 18. juuni rünnakut kogus Ukraina kokku tohutu jõu, suurima, mis kunagi Moskva vastu saadetud. Kokku umbes 200 drooni. Nende hulgas oli ka pika tegevusraadiusega FP1, mis on osutunud üheks Kiievi parimaks kaugmaa ründerelvaks. Püsitiivaline An-196 Lyuchi ja reaktiivmootoriga Bars, mis suudab saavutada tippkiiruseks kuni 700 kilomeetrit tunnis. Kiievi komandöörid teadsid, et mitte kõik need droonid ei jõua kohale. Paljud lastakse alla, kuid see ei omanud tähtsust. Kui vaid mõned neist jõuaksid kohale, oleks sellest küllalt. 18. juuni ööl, kui Ukraina tohutu parv läheneb Moskva õhuruumile, ärkavad linna õhutõrjejõud ellu. Täpselt nagu varemgi. Kuid seekord on olukord teistsugune. Sihtmärke on rohkem kui kunagi varem. Varasemad rünnakud olid väiksemad ja lihtsamini hallatavad. Vene radarid suutsid sihtmärke ükshaaval lukustada, edastades nende asukoha andmed reaalajas kohalikele õhutõrjepatareidele, mis tulistasid rakette nende hävitamiseks. Nüüd aga on need samad radarid täiesti ülekoormatud. 10 täpid täidavad nende ekraanid ja uputavad nende sensorid. Õhutõrje aktiveerub ning tulistab õhku tõrjerakette. Kuid isegi kui nad suudavad paljusid lähenevaid õhusõidukeid tabada ja hävitada, hakkavad neil peagi õhku tulistamiseks valmis raketid otsa saama. Ukraina rünnakut juhtinud peibutusdroonid hävitatakse ja kukuvad õhust alla, samal ajal kui palju ohtlikumad reaktiivmootoriga rakettdroonid tulevad nende järel. Need droonid liiguvad palju kiiremini kui tavalised mehitamata õhusõidukid, andes Vene kaitsele peaaegu olematu reageerimisaja, kui nad tungivad sügavamale linna õhuruumi. Mõne sekundiga langeb linn täieliku kaosesse. Õhuhäire sireenid hakkavad ulguma, kui Vene sõdurid tormavad saabuvat ohtu tõrjuma. Mõned neist on nähtud õhku tulistamas õlalt lastavaid rakette, lootes meeleheitlikult droonid enne sihtmärkide tabamist alla tuua. Mobiilsed maapealsed meeskonnad tormavad üle linna tänavate, püüdes kiiresti kõrgemale jõuda, et saada mingigi vaateväli oma sihtmärkidele. Aga sellest jääb liiga väheks ja see on juba liiga hilja. Kindlus on läbi murtud. Kõik, mida Venemaa nüüd teha saab, on vaadata, kuidas tema pealinn põleb. Elanikud tormavad akende juurde, haaravad oma nutitelefonid ja kaamerad, et kaost filmida. Nende salvestised levivad peagi sotsiaalmeedias, näidates, kuidas Ukraina droonid lendavad vabalt üle linna. Psühholoogiline mõju oli kohene. Aastaid olid miljonid, kes nimetasid Moskvat koduks, kogenud sõda Ukrainas peamiselt teleülekannete ja ametlike Kremlist tulnud avalduste kaudu. Isegi siis, kui konflikt lahkus Ukraina piiridest ja jõudis Venemaa piiriäärsetesse piirkondadesse, jäi Moskva lahingu tegelikkuses suhteliselt kaugele. Nüüd oli sõda lõpuks jõudnud pealinna. Ja varsti asendatakse droonide sumin tohutute plahvatuste helidega, kui need sihivad oma peamist sihtmärki. Mitte kirik, mitte monument, isegi mitte sõjaväebaas või valitsushoone,
vaid üks linna tähtsamaid energiataristu objekte. Pärast pealinna kaitseperimeetri läbimist suundus Ukraina löögijõu põhiosa otse suure naftatöötlemistehase poole. Moskva Kapotnia linnaosas, pealinna kagunurgas, ei ole see tohutu tööstuskompleks lihtsalt mingi energiataristu objekt. See on oluline osa Moskva majandusest ja peamine energiaallikas nii linnale endale kui ka ümbritsevale piirkonnale, kus toodetakse 40% Moskva bensiinist ja umbes 50% diislipütusest. Isegi siis, kui naftatöötlemistehased ja energiataristu teistes riigi osades on Ukraina rünnakute tõttu õhku lastud või põlema pandud, on Moskva saanud alati loota oma enda kohalikele rafineerimistehastele, nagu see siin, et hoida tuled põlemas ja vool sees. Aga see kõik oli kohe muutumas. Ilma tõsiste kaitsevahenditeta, mis need oleksid suutnud peatada, kihutasid droonid sihtmärkide poole ning mitmed neist tabasid väidetavalt tehase peamist kütusehoidlat. Kohalikud jäädvustasid selle hämmastava stseeni kaamerasse, kui paagikatus täielikult õhku paisati, lennates sadade jalgade kõrgusel õhku, enne kui see tagasi maapinnale kukkus. Mõne sekundi jooksul haaras raevukas tulekahju rafineerimistehase endasse, kui leegid ahnelt neelasid tuhandeid galloneid seal hoitud ja töödeldud õli. See polnud esimene rafineerimistehas, mille Ukraina oli hävitanud. Alates 2024 aastast on Ukraina väed pidanud järjepidevat kampaaniat, mille eesmärk on süstemaatiliselt hävitada iga energiarajatis, mille nad ise üles leiavad. Need rünnakud ei pruugi aga eriti palju muuta. Kokkuvõttes on nende mõju siiski tohutu. Just tänu neile rünnakutele on Venemaa naftatoodang vaid murdosa sellest, mis see kunagi oli, ning sellepärast on riigi majandus põlvili surutud. Ukraina oli suutnud kahjustada veel üht olulist rajatist, veel üht sõlmpunkti Kremlile kuuluvas energiaimpeeriumis. Ja see oli näidanud, et Vene pealinn ei olnud enam see turvaline pelgupaik, mis ta oli olnud eelnevatel aastakümnetel. See polnud lihtsalt vallandanud efektset plahvatust teleekraanidele pealkirjades üle kogu maailma. See oli sihitud kriitilist taristut otse Putini nina all, õõnestades iga viimastki sõna, mida ta kunagi öelnud oli. Moskva maailmatasemel turvalisuse ja võitmatu õhutõrje kohta. Ning rünnak ei piirdunud ainult sellega. Kuigi tol ajal ja ka hiljem keskenduti peamiselt Moskvale, hiljem selgus, et sadu Ukraina droone oli saadetud ka teiste sihtmärkide pihta. President Zelenski teatas näiteks löökidest kütusebaasile Venemaa Rostovi piirkonnas, samuti rünnakutest taristule okupeeritud aladele. Venemaa tundis Ukraina raevu ja nägi pealt kunagise sõbraliku naaberriigi kasvavat jõudu, kelle usaldust ta nii jõhkralt reetis, kui alustas täiemahulist sissetungi. 2022 aasta veebruaris ja isegi kui viimased Ukraina droonid tabasid oma sihtmärke või kadusid taevast, oli selle rünnaku mõju näha, kuulda ja tunda. Linnast kõrgemale tõusvas suitsus, selle elanike ahetustes ja ametnike paanilistes tegudes. Kui Moskva taevas täitus suitsusammastega, tormas linna juhtkond juhtunule reageerima. Avaldused valmistati kiiresti ette ja edastati meediale. Moskva linnapea Sergei Sobjanin püüdis vaprat nägu teha, väites, et Moskva õhutõrje on edukalt alla tulistanud ligi 200 Ukraina drooni. Samas tunnistas ta vaikselt, et mõned olid siiski suutnud läbi murda ja rafineerimistehast tabada. Samal ajal hakkas pealinna ulatuslik ja tihe transpordivõrk lagunema. Kartes, et see võib olla vaid esimene laine suuremast rünnakust, olid võimud sunnitud välja andma eriolukorra korraldused. Kõik 4 linna lennujaama olid sunnitud ajutiselt tegevuse peatama. Rohkem kui 500 lendu kas tühistati või hilines. Ja Šeremetjevos, mis on kogu Venemaa suurim ja kõige tihedama liiklusega lennujaam, andsid julgeolekujõud korralduse täielikuks evakuatsiooniks, saates tuhanded paanikas reisijad tänavatele. Mujal linnas andis rünnaku mõju end tunda ka muul moel. Allatulistatud droonide ja eksinud õhutõrjerakettide rusud sadasid väidetavalt elamurajoonidesse, põhjustades kohaliku kaubanduskeskuse juures tugeva tulekahju. Moskva lõuna- ja idaosas tuli samuti ajutiselt kõik teed liiklusele sulgeda, mis põhjustas tõsiseid ummikuid, kui paks ja halvalõhnaline suits hakkas tuulega levima ning levis veelgi kaugemale üle linna. Selliste rünnakute mõju pisendamiseks on Vene võimud keelanud kodanikel droonirünnakute videoid või pilte internetis jagada. Kuid nad ei suutnud peatada sotsiaalmeediasse jõudnud sisutulva, kui moskvalased hakkasid Telegrammis ja teistel platvormidel jagama videoid, fotosid ja häälmemosid, kirjeldades täpselt toimunut, näidates droone taevas ja nende rünnaku plahvatuslikke tagajärgi. Mõnda kohalikku võis kuulda sügavas šokis avalikult nuuksumas. Mõned avaldasid üllatust, kui lihtsalt nende linna kaitsest oli läbi pääsetud ja hämmastust selle üle, et nende kodulinn tundus äkitselt nagu sõjatsoon.
Need, kes olid Ukrainale rohkem kaasa tundnud, ütlesid lihtsalt, et sellist rünnakut oli juba ammu oodata olnud. Reaktsioonid ja arvamused olid erinevad, kuid kõik linnas 18. juunil nägid samu asju. Nad nägid, kuidas nende linna kaitse ei suutnud hakkama saada. Nad nägid, kuidas Ukraina droonid tungisid karistamatult nende õhuruumi ja lõid otse riigi südamesse. Nad nägid isegi, kuidas järgnenud tundidel hakkas sadama niinimetatud musta vihma, kui suitsi ja kütuseosakesed rafineerimistehase tulekahjust sattusid atmosfääri ja triivisid aeglaselt tuulega alla. Need settisid üle linnaosade, kattes hooned ja sõidukid õlise musta vinega. Aastaid olid ukrainlased Kiievis ja teistes linnades kannatanud just selliste rünnakute all ning paljude veel hullemate all. Nad olid kaotanud sõpru, perekonnaliikmeid ja naabreid. Nad olid näinud, kuidas tänavad ja hooned, kus nad üles kasvasid ja mida nad tundsid, hävitati. 18. juunil aga ei pommitanud Ukraina inimeste kodusid ega palvekohti. Ei tapnud tsiviilisikuid, kuid andis neile ja nende linnale tõsise reaalsuse, millega arvestada. Samal ajal halvates veel ühe olulise osa Kremli energiataristust ning jättes Putini tükke kokku korjama ja piinliku järelmõjuga tegelema. Jällegi oli president Zelenski sõnum selge. Me ei taha seda sõda ega ole seda kunagi tahtnud, kuid kui Ukraina põleb, põleb ka teie, Moskva. Varem ei pruukinud Putin neid sõnu uskuda. Nüüd tal muud valikut ei ole. Vladimir Putin ei ole esimene autoritaarne juht, kes on pidanud tõdema, et ta pole enam kaitstud. Kui Ameerika Ühendriikide sõjavägi lõpuks otsustas Nicolás Maduro Venezuelas võimult eemaldada, jätsid nad tema alalise armee täiesti kõrvale. Et näha täpselt, kuidas Ameerika väed rebisid diktaatori otse tema enda tugevalt valvatud paleest välja, klõpsa kohe oma ekraanil olevale videole ja kohtume järgmisel lahinguväljal.